Нилъер замминистр спорта ХӀайдарбег ГӀабдуллаевичгун, цинги гӀемер хабарги букӀана, гӀемер щибги букӀана гьалъул. Цинги гьадин спонтанно ккун батила гьаб, ну, ккараб къагӀида гьабизе буха. Жакъа гьадин жо бугьаниб, гьаб нилъер ниж рачӀуна гьоболлъухъ МахӀачихъе, Сайфулла МахӀачихъе. Цинги авги дунги, дун асул однокурсник вуго, цинги гьав Заургу однокурсник вачӀун специально. Цинги ХӀайдарбегицаги поддержка гьабун, гьасухъ обращаться гьарузе малъ, ав гурев жеги кӀиго-лъабго тренерги наградить гьаруна гьас, сельский особенно. Жакъа щиб буго, гьаб сельский тренерзаби, росулъ магӀарухъ ругел тренерзабазул цо да внимание, цо салам, цо щиб гьабизеха гьадинаб идея буго хӀалтӀизабулеб, гьалъ ХӀайдарбег, дуе кӀудияб баркала буго, идеяги поддержать гьабуна моментально, хотя там азул заман жиб-жиб расписано, кив, щиб, жиб азул, даже воскресенье гӀаги бугедай азул отдых дие лъаларо, но кӀолеб гьабилев вас баркала, нужер гӀолохъаби гьанир рачӀаралъухъ. Жакъа МахӀачги дунги 98-й, 7-й год лъугӀанха институт. Обычно букӀуна гӀолохъабаз доб заман букӀана городалда, цо жо хӀалтӀи балагьизе гьабиле добил абун, цо хӀалтӀи балагьул рукӀунаан. А нижеца щиб гьабилеб? Дунги ана росулъ, МахӀачги анаха росулъ. Асул эмен вукӀуна жиндир физкультура кьолев тренерлъун росулъ, гӀемер заман хӀалтӀарав. Цинги гьесул бакӀ кквезе, цинги гьесие унти, цо инсультищ, цо унтиги щун, ав ана гъосие кумек рахӀаталъ. Гьедин дунги ана институт аскӀов чӀезе. Ва физкультура кьолев чи вукӀуна чи доб заман, гьанже доб заман учительлъун росулъ хӀалтӀизе унеги чӀанлъ-анлъ моцӀ зарплата букӀинчӀо, цо вообще мизерная, щосим. Гьанже нижец, дир лъала МахӀачги дун чанго данлъаб заман гьас дица хъулан щиб дуца гьабураб. Дица дуба, вала, вац, гьаб зоналъ къватӀив ворчӀулечӀун дица абулаан, цинги гьадин Дагъистан вахъанин абун. В общем, кин бицила абун, ну, результаталги рачӀана. ХӀалтӀи гьабуни, кколеб буго районный масштабе, республиканский масштабе. Гьанже дие абизе бокьараб жо буго, МахӀач, жакъа нилъги кӀуди гьарун, гьав ХӀайдарбег цо рагӀи кьезе буго, цинги гьасги бицина жиндир рахъалъ. КӀиго жо, гӀолохъаби, против народа никто ничего не имеет. Хириял магӀарулал, жакъа МахӀачхъе гьоболлъухъ вуго нилъер Министерство спорталъул заместитель, олимпийский чемпион ХӀайдарбек ХӀайдарбеков. Гьесие гьанже рагӀи кьунаха, гьанже гьес бицина. Ассаламу алейкум всем. Гьанже гьадинаб, дихъ вачӀун вукӀана Мурад, гьадинав тренер вугин абун, гӀемер заманалъ хӀалтӀи, росулъги хӀалтӀун, лъикӀаб хӀалтӀиги гьабун, гьадинаб авариялдеги ккун, гьадин рокъов гӀодов чӀун вугин. Нижеда лъала гьадин гӀемерал руго гьадинал чи, нижеда лъачӀого хутӀаралха. Гьаб буго нижер тӀад бугеб жо, гьадинал чиязе поддержка кьезе, гьаб кумек гьабизе. Гьев бокьарав чи жакъа цӀунун гьечӀо гьединаб жоялдаса. Бокьарав чиясул Аллагьас къадарги бугелъул, гьелда разиги ругелъул ниж. Гьеб гьединаб диналъул рахъалъ бугониги, бихьинчиясул рахъалъ бугониги, гьеб къадру-къиматги цӀунун гьедин чӀейги гьеб гӀола. Нижеда лъала гъов СагӀидбег Махачев, нижер районалъ цояв вуго, 42 соналъ вегун, тӀубараб постелалде вегарав чи. Гьев вуго мастер Босун вегун вуго, лъала. Вот, нижер цадахъ хӀалтӀулев вукӀана гьесул коллега, мастер спорта Советского Союза, СагӀидбег, Халибег Махачев. Гьединал бихьинал гӀолохъаби чанги руго, Аллагьас хъван букӀунечӀоха, гьанже щиб абилеб? Гьанже хъвараб жоялда Аллагьас рази рукӀун ккела ниж, иншалла рахман. А ниж здоровый чиязеха, гьанже нижеда цо кутакаб жо гьабулеб гӀадин бицунеб жо гуроха, гьанже нижеда тӀадаб буго гьединаб кумек гьабизе. Бокьарав чи вукӀа, лъид лъалеб метер завтра с кем что случится. Такое время, поэтому гьанже хотел от души искренне, от всего сердца, когда он ко мне пришёл, дихъа вачӀараб мехалъ Мурад, честно говоря, очень, ну, как сказать, вот, мне было приятно то, что он беспокоится за своего однокурсника. Мне было приятно то, что вот такие люди есть, что так достойные люди есть у нас в Дагестане, то, что вот в каком бы ситуации, в каком бы положении они ни находились, они себя вот так ведут и показывает хороший пример для нашей молодёжи. Теперь ты как самый старший дома, тебе этот мячик как маленький памятный подарок для тебя. Это пусть будет для тебя. Чтоб ты занимался спортом, слушался отца, мать свою слушал. И вот это Министерство спорта сегодня награждает грамотой Сайпулаева Махача Ибрагимовича, тренера по вольной борьбе, за вклад в развитие физической культуры и спорта Республики Дагестан. Гьаб буго нижер цӀияб грамота уже, голограммаги бугеб. Нижеца уже номерги букӀуна гьалъул. А вот кьураб номер, гьалъул номерги бугеб жо буго, гьаб уже зарегистрированный. Архивалда унеб жо буго гьаб министерство. Гьанже баркула студа. Аллагьас сахлъи кьеги, хирияб гӀумруги, талихӀаб гӀумру кьеги в дальнейшем. Иншаллагь. Это сколько? Коротко. Всё отлично. Хачаловас хъвараб рагӀаби гӀадин ккана. Гьадинаб, на самом деле, гъов СагӀидбеги. Жакъа нилъ ракӀарун рухъали Сайпулаев МахӀачил спорталъул результаталги, спорталда вукӀараб заманги ракӀалда щвезабизе гьанир гьасул рокъор, цинги къокъаб заманалда, гьав хӀалтӀулев вукӀараб заманалда гьасул рукӀана успехалги, гьав живгоги второй призёр России вуго, мастер спорта России по вольной борьбе. Цинги цо лъикӀаб бичӀеб ишги Аллагьас гъодин ккун, аварияги ккун, гьале гьаб позвоночникиле ккун, гьале коляскалда вуго. Цинги жакъа асаб жо, асул хӀалтӀиги гӀадада инчӀеблъи, асул кинабго гьабурабщинаб пишаги ракӀалда бугеблъиги лъазе гьабизе ниж рачӀун руго гьанире. Гьале абги кӀодо гьавун. Школа дирго васал, гьанже ниж Гъуниб районалъул администрациялъул бетӀерасги нижехъе кьуна гьаб жо, гьаб благодарственное письмо асухъе передавать гьабизе, нижер цадахъ руго начальник образования МухӀаммад Исагаджиевич, прокурор района Гунибского Башир Магомедович, начальник пенсионного фонда Гунибского района Юсуп Магомедович. Гьелцинги гьаб благодарственное письмо МахӀач передал, гьаб кьуна нилъер глава района Расул Раджабович, асухъе кьен абун, цинги от души баркулеб буго дуда, сахлъи кьеги дуе, хутӀеги. ЛъикӀ. Дицаги баркула гьаб якъад гьадинаб мероприятиялъа, особо отметить бокьун букӀана, что МахӀач Сайпулаев педагогги вуго, лъикӀав гьединавго спортсмен, гьадинав педагог тоже хороший он, преподаватель физической культуры в Луговской школе, короче, дица баркула. Баркалла. Дирго рахъалъасахун баркалла кьезе бокьун буго Министерство спортаги, дирго рахъалъасахун представитель ХӀайдарбеги, гьебмаха дун вугин поддержать гьавурав Муради, Заури, азе. Махалъ администрациялъ, нижерго Гъуниб районалъул администрациялъул рахъалъасахун, Абдулжан, вац Алаудин, махалъ гьединго районалъул представителасе, прокуратуралъе, пенсионный фондалъе, гъураса гъозул представителасе кихӀиназего баркала кьезе букӀун бараб. Махалъ нилъ Аллагьас сунасан цӀунун речӀелъухъа. Аллагьас хвараб букӀун батилаха гьадин ккезе, жеги-жеги мечтабиги рукӀун ратила, но рагӀали рахаралгиха, рахинчӀелгиха. Рахаралги роха, рахинчӀелги ро, гьанже Аллагьасда цӀикӀкӀун балаха. Ахине баралъа, иншаллагь, рекӀеде ккараб жо балеб батилаха. Баркалла, баркалла. Дуе сахлъи кьеги, гьеб рагӀали бахин гьабизе, цинги гьел идеяби бицине, кидаго сдаваться гьавичӀо, цинги дальше тоже держись, брат. Вас кивара, МухӀаммад? МухӀаммад, гьанив вачӀа. Гьанже цо дица абила гӀолохъ цо рагӀи. Гьанив ва, МухӀаммад. Гьанив вачӀа. Цо. Гьале гьав МухӀаммад гьасул вас. Гьанив ва, МухӀаммад. Дур эменги кӀудо гьавун, гьев мастер спортги вукӀун, дида цадахъ цӀалун вукӀун дур эмен. Школалги рукӀун ратила гьасул гьадинаб, дида гӀемер лъала гьасул гугари лъала дида. Дида щиб жо проходной бугеб лъалароан дур эмен чемпионат Дагестана вахъараб заман. Так что дур энсул гьунарги кӀодо гьабун, гъобги кӀочончӀого, мастер спорт вугелъул, гьанже жиндир тренерлъун хӀалтӀуйги вихьулищ, ХӀайдарбек вачӀун, олимпийский чемпион вачӀун гьанив щибизе? Дур эмен вукӀана тренерлъун хӀалтӀун доб магӀарухъ. Дунги гьедин вукӀана, гьел ниж гьесдеги, гьесул командалъеги, гьеб Минспорталъеги ниж кӀочон гьечӀо. Так что гьеб дур инсул щибги ккун, дур инсул гъоб спортги развивать гьабун, бихьинчагӀи мун тренировкасе хьвадул дида вихьулев, рагӀулев вуго, дунги эменги цадахъ кӀалъалел заман, лъикӀаб спортзалги буго, нилъер Садулаевасул двукратный олимпийский чемпион залалъ хьвадулев МухӀаммад, дуе гьеб инсул букӀараб мечтаги, гьес абураб бихьинчи гӀадин, цинги ниж, иншаллагь рахман, цо мун чемпион мираги вахун, гьаниб дур рокъоре, духъ поздравить гьабизе, цо гӀансаги кӀутӀун рачӀизе руго ниж, мун хӀинкъуй. Гьанже ниж дур сундухъ балагьун, дур успехаздухъ балагьун, сперва букӀине ккола цӀалулел хӀакъалъулъ успех. ЦӀалуларев чиясул спортлъи жо кколаро. КӀияб цадахъ бачи, дуе чорхол сахлъи кьей. БичӀчӀанищ, МухӀаммад? ГӀолохъабе, нужее баркалла буго. Гьанже дида ГӀабдулжанил вацгӀал лъан вукӀинчӀо. Действительно, дие сон лъаланчӀо, Мурад. Дида лъалан хадин, гьал нилъес кӀудиял рукӀун МахӀачила. Так что, МухӀаммад, дуе чорхол сахлъи кьеги, гьаб инсул щиб иш тӀубазабизе цебеккун бачи, гьаб кинабго гӀагарлъи, гӀолохъабе, дур инсул гьудулзаби подвести гьаруге. Договорились? Цин дудеги баркула, гьаб дур инсул наградабиги, цин кинабго гӀолохъабазе кьун ас нилъер рагӀи гӀолохъабе. Договорились, МухӀаммад? Всё, сахлъи кьеги дуе, гьанже гьанже. Гьанже дун гӀурав чи вуго, гьавурав чи вуго МахӀачхъалалда, гӀурав чи вуго гьаниб нижер бу Отгонное животноводство, Щедрин абун росу буго нижер, ва. Гьенив гӀумру гьабулев чи вуго дун, эмен хӀалтӀана дир 50 лет школалда, гьесде цадахъ дунги хӀалтӀана вац гӀадин, некоторые путали нас, мы оба братья, что ли, говорит. 25 сон цадахъ хӀалтӀана эменги дунги. Цинги тана школаги, как сказать, сейчас работаю на себя, отдыхаю на выслуге лет. Почётный работник общего образования Российской Федерации. Ну, тем более. Так, заслуженный тренер Дагестана. Главное жо буго, МухӀаммад, жакъа. Машалла. О, жакъа бугеб, гьаб главное нижер встречалъул жо буго. Гьал однокурсники рукӀа, цадахъ тренироваться рукӀа, чи бокьарав чи, гьоб гьудуллъиха, гьоб гьолъул къимат бихьизабуге буго жакъа. Это самое главное здесь. Это уже основной цель здесь. Вот на самом деле, гьаб гьасдаги бихьизеха, гьал, это же наше будущее, подрастающее поколение, чтобы они тоже видели, как на самом деле ценили раньше друг друга, друзей как ценили, как раньше друг другу уважение было, старшее поколение как уважали. Вот это основная цель у нас это. Конечно, в первую очередь зиярат. Раньше, мы раньше всем ходили, друзьям, родственникам. Телефонов не было, ничего, ни машин не было. Мы пешком доходили до всех, да. Сегодня всё есть, но никому в гости не ходим. Человек умирает, даже не замечаем, что это делает. Да, «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун» говорим, и всё, это на этом заканчивается наше это, соболезнование тоже. Один къимат хун буго, поэтому это нельзя нам терять это. Гьоб буго нижер основной жо. Если мы это потеряем, всё потеряем. Хасго магӀарулас. Къимат хойги, гьеб нилъеца мацӀ хвезеги тезе боларо авар мацӀ. Щибаб чиясда лъазе ккола гьеб. Ниж гъура институталда цӀалун мехалъ, гьале ГӀабдулжан вукӀун четвёртый курс, мунагь чурав нижер гӀагар Баркалаев вуго. Ав четвёртый курс цӀалун вукӀун. Ав же гьитӀин вукӀун атун. Гьанже лъалаха гьав, азул ниж рукӀунаан, ниж гӀисинзаб гьал ГӀабдулжаница цо между вузов соревнование, азухъ балагьун, гьадин цо нижерги букӀулаан, гъоб, доб заман букӀун, доб перспективу, доб росулъ рачӀарал чагӀаз, например, МахӀач лъалелъулха ав. Дида сон лъана вацгӀазе бирулъ, дил лъалароан ав. Я думал, как, я однокурсник же. Озухъ балагьун букӀулаан нижер гъоб бицулебги, гьабулебги. А так, в самом деле, азус пример босун. Они уходили, потом мы, как четвёртый курс, и с нас, наверное, вот так пример брали. Ну, конечно. Раньше как было? Да, раньше как было? Преемственно. До 2000 года, вот мы с Хайдарбегом ровесники, да, вот Махач, Хайдарбег, ниж ровесники, нижер лъалаан, Хайдарбег в Каспийске тренировался, да. Вот когда он олимпийским чемпионом стал тоже, ну, это как-никак приятно было, да, вот всем гӀарулчи вахана, там дагестанец, да, одним словом. Кстати, тот всё Северный Кавказ чемпион. Ухале, первый Северный Кавказ по боксу не было, это вообще было наш ровесник абулан. Всё равно, чтобы обижу гьечӀого. Дир район, дир район, а Заур вукӀун, этот, я там первый, а у нас. Дица он зато наш ровесник абулан. Да, нет. Да, да, да. Так что, ГӀабдулжан, дуцги поддержка урал, МахӀач, дир ниж букӀунан заманги, цанги ракӀалде заманги щвана, гӀемер жалги гьарун ратана, лъикӀаб, ну, студенческий время. Гьанже доб 2000 год лъугӀун хадуб, тӀокӀаб цин направление букӀунан: врач, учитель или сельское хозяйство. Лъабго росулъ рачӀарал чагӀазул лъабго направление. ЛъугӀун хадуб росулъ. А щас посмотри, гӀолохъабазул. Всё, Вайлдберрис хӀалтӀизе вугиле дун. ИнечӀиле дун таксистлъун хӀалтӀизе вугиле, росулъ инечӀиле. Къимат батила, или росулъ уже дагьлъулу, школа, например, дун хӀалтӀана 25 сон, 2 сон директорлъи хӀалтӀана. 180 ученик вукӀана. Дун нахъ ун полтора год инчӀо, уже 140 чи вуго. Пожалуйста, гъодин дагьлъулу росулъ. ГӀабдулжан, дие бокьилан гьаб бакӀалда МахӀачил тренерги вихьизе. Гьанже кив вуго гъов? МахӀачил тренер вукӀана МухӀаммад Абуначурав, нижер имгӀал ккола гъов, Сайфуллаев Ибрагьим абурав. Чи вукӀана просто МахӀачиеги нижееги киназего гьаб спорт гьадинго жибго бачӀараб букӀинчӀо. Нижер, дир эменги, цинги МахӀачил эменги ккола инсухъал цоналзаби. Цо фамилия букӀине кколел чагӀи рукӀана ниж. Гьанже гъов МахӀачил эмен ккола дие эбелалъул вац. ИмгӀалги. Цинги гъов вукӀана бищун цеве нижер КӀуядаса по вольной борьбе первый чемпион Дагестана. КӀуяда росулъа вахарав гъов вуго Сайфулла Ибрагим Гаджидибирович, МахӀачил эмен ккола гъов. Цинги гъов вукӀана асул тренерги, гъос тренироватьги гьавуна гьав, ва цӀар 10 класс лъугӀун вахъе вачӀана, физкультурный факультеталда пединституталда лъугӀана. Цинги чемпионат Россиялда Ивановалъа ватила МахӀач, третий, вторым стал. Цинги гьедин лъикӀ инеги ана гьав, цинги бороться-ги гьавулаан лъикӀго, гьеле инсуца воспитать гьавурав вукӀана гьав жиндирго инсуца. Гьасулги руго ученикал, мастер спорта вуго, гьасуда къокъа заманалда росулъа вачӀун цо гӀемераб хъвачӀо, 6-4 сон батила тренировать гьарун. 7 сон, 7 сон. 7 соналда жанив гьеб росулъ тренировать гьарун, мастер спорта рахинаризе гьедин бигьаяб жо гьечӀо. ГьечӀо, гьечӀо, гьечӀо. Мастер спорта вуго асул ученик, гьале гьанчи вачӀине вуго, ануица ахӀун вуго авун жеца, Нур МухӀаммад абулев вас вуго, гьале вачӀине вуго васат щула тӀадеги. Гьеле гьев вас вуго росулъ чӀезеги чӀун, гьас радал гъосида абулеб буго, жиндир радал вахине кьижизе, кьижун маурхел букӀунанила радал МахӀач ахӀдугегийин абун, кӀалъагийин абун. МахӀачица радал вачӀун, къаси вачӀун течӀила жо. Гьас гьабунила жиндир кинабго иш гъудин гъоде ккезейин абун гъос бицана цинги. Гьале Хира МухӀаммад инаб равас вуго Темир Бутаев, ав чемпион Дагестан, второй призер ватила чемпион Дагестан. Гьавги асуго ученик вуго, асуго байбихьарав вуго авги. Цинги асго тренировать гьавурав вуго. Цинги гьедин ункъо-щуго ученик вуго асул гьаб 7 соналда жаниб уже къватӀирахун цӀарал Дагъистаналъул кавураз цӀад рагӀизабурал. Цинги Аллагьас гъодинаб къотӀи умматилахъ Аллагьас хъвай къадар гъодин. Гъодинаб къадар щиб хабиле. Аллагьас жиндирго нилъеца цо бицуна, БетӀергьанас цо абула. Щиб. ГӀисинал цинги чӀахӀиял дов лъаратӀа, чӀарада, Гъуниб ратӀалъи гьечӀо. Цинги гъо росабалъа гӀадамал руго рехе унел. Нижер росу хутӀун буго цо удивительно, щай хутӀараб дица бицунеб буго гъоб, щайгурелъул нижерго росдал лъалелъулха дида дунги дова хӀалтӀанелъул. Лъабго средний школа буго нижер росулъ. Лъабго медпункт буго. Дом культуры буго. Цинги лъабго рузман балеб мечеть буго. Эл цинги гъоб хӀисаб гьабулеб букӀана дица диего, вопросги кьолеб букӀана гьарщинал чагӀи гьал киндай гьал хутӀун руго цоги росабалъа рехе гочун, цинги лъугӀул росабиги рукӀангурин абун, хӀисаб гьабураб цо-цо школалда хӀалтӀулев вуго, 39, 38 чи, гурищ, МухӀаммад? Технический хӀалтӀаби цадахъ хӀан. Эл цинги лъабго школалда хӀисабалде босараб мехалъ нижер кколел руго где-то 120 гӀадаб хозяйствоялъе хӀукуматалъ хӀалтӀи чӀезаби росулъ, къуяда. Гьединго хӀисаб гьабураб мехалъ дом культуралда хӀалтӀулел руго лъабго-ункъо чагӀи, щибаб хозяйствоялъул представитель цо-цо чи хӀалтӀулев вугони, гъозе ролъ, чакар, цинги чай, гьан, хӀан босе зарплата гӀолеб буго гъозе. Гьединго лъабго медпункт буго, гьенир хӀалтӀулел руго лъаб-лъаб хозяйствоялдаса чагӀи. Гъодин хӀисаб гьабураб мехалъ, где-то 100, 160, 170 хизамалъе хӀалтӀи буго росулъ. Гьеле гьелъги ккун батилин гъобин кколеб буго дида нижер росулъха гъодин ккун хутӀулеб бугеб. Гъоб хӀалтӀи гьечӀони гӀадамал жидее къватӀир рахунел руго. Яшав гьабизунаха. 20 гъурущ гӀаги рокъоб бугони, гъол гъура чӀолел руго. Эл цинги нилъее къваригӀун буго росабазда тӀад хӀалтӀизе. Гьал росабалъе магӀарулал руссинаризе. Цинги цо кинал ругониги гӀемер-гӀемерал лъикӀа-лъикӀал программаби руго хӀукуматалъул. Гьел реализовать гьаризе, школал, цӀия-цӀиял школаби разе, ремонтал гьаризе, гьелда тӀад лъугьунел руго, гьабулебги буго гъуниб гӀезан. МацӀалда тӀад хӀалтӀизе тоже. МацӀалда тӀад хӀалтӀизе. Цинги интернатал росулъ гьанже рехе ругониги, гӀемер гӀадамазе рокьулел руго интернат гьабизе росулъ. Щайгурелъул гъол жудеца гьанир рехе жив тарун гӀумру ругониги, гъол лъимал эхеде ритӀилела. Интернаталда ритӀилела жудеца гъол лъимал, гъо магӀарул мацӀ лъазе. Щибаб районалда, щибаб росулъ рагӀулеб буго дида гьеб хабар. Гъоб интернат создавать гьабураб гьеб жо гьабилин абун. Эл цинги гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола. Цинги гьебги идеяги букӀана МахӀачил цебего васса букӀараб. Даже авария ккезалъ гъолда нахъ векердалев букӀана гьав, гьеб идея букӀана асул, гъоба школа-интернат борцовском уклоном гьабизейин абун, гъолда хабар гӀади бахинчӀо, гъодин ккана по разным причинам. Гъодин ккана. Гьанже щиб гьабилеб, дида ккун ана МахӀачил тренер гьаниса Махачкаласа чилан, гьанже мунагь чура, инсуца куцар рукӀун вуха, щиб гьабилеб, Аллагьас. Махачкала щварама Курбанов вукӀана мукӀур, МахӀачил. Гьеха Курбан Магомедовичги, гъов Магомед Хизриевичги. Спартак. Спартак. Хизриевич, гъов хана, Курбан Магомедович гьанчиги хӀалтӀулев вуго Спартакалъ. Аллагь, дир рузулал магъуго. Нижги кӀалъалан гъосда, Даргияв. Гъосе бищун вокьулев жинди кукӀана гьав. ЛъикӀав чи, лъикӀав чи вокьулев хъо. Спокойно, цӀакъ лъикӀав тренер вуго, гьечӀи хабукӀа, цӀакъ. ЛъикӀав адам, гьанчи лъикӀав. ЦӀакъ спокойно чи вуго. Дунги ккана МахӀачил однокурсник, ГӀабдулжан нижеца цодехӀе кӀудияв вукӀана. Институталда цӀалул мехалъ мурад вукӀана жир разводил гьадин чи, кинабго жо данде ракӀару староста гьадин чи мурад вукӀана. Жакъа дие ракӀаркьаса мураде бокьун буго баркалла кьезе, то, что гьас дихъе ахакь анкьилъ ниж ракӀаризе кколеб букӀана гьаниб, гьасул цо данде ккечӀого, гьас аб хӀадабиги цо къахӀ бугищ жинеца, гьелъа мара дуй от души баркалла буго. МахӀач, ракӀаркьаса вохур руго дун жакъа мун вихьизе. Жесасул гӀемер мех бан мун вихьичӀого. Дидаги лъалев вуго чал ГӀабдулжан вац абулулъи, тӀажулъи гьасул родной вац, Магомед Ибрагимович нижер дулав замначальник управления, вот, анкьа цебе лъанди дусул вац вуго лъанкӀина. А так ниж близкие друзья, гьалмагъзаби. Баркалла киназего. Баркалла дуеги, баркалла. ГӀабдулжан бокьилан цо гьадубсиб. Дие бокьун баркалла кьезе, МухӀаммад, гьанир рачӀаращинав вала Мурадица кӀалъан вачӀаран дихъе, кӀиго анкьалъ цеве жу инегун, МахӀачилаб жо баркизе, жиндир инициатива гьадинаб бугела, жинде бокьун бугела, щибин абун, абун с самого начала, гьеб жо байбихьарав гьаб мажлис, гьаб бакӀалда данде ракӀари гьабурав чи гьакъаси Мурад вуго, виновникалъул. Гьесие бокьун буго цебесеб баркалла кьезе, цинги гьелдаго хадуб баркалла кьезе бокьун буго, гьав чи вуго целый замминистра спорта, нилъер ХӀайдарбек, олимпийский чемпион. Цинги ниж чӀухӀаралги руго, цинги нилъер гьадинав чи вукӀин разиялги руго, цинги жакъа гьасиги бокьун буго ХӀайдарбеги, кидаго аскӀов къваригӀараб бакӀалда ватулев вас вуго, цинги баркалла буго, ХӀайдарбек, дуе кидаго гьадин ватизе, вац, цинги лъималаца хизанас вохун таги, сахлъи кьеги. Гьединго Заури, Юсупи, цинги Башири, МухӀаммади, гьанир рачӀарал щинал гьал гӀолохъабазе, дуе кьезе бокьун буго, МухӀаммад, кӀудияб баркала, хасса, щайгурелъул нижер къваригӀараб бакӀалда кидаго налъула магӀарул халкъалъе. Кидаго ватулев чи вуго, МухӀаммад, мун, дуда цебе цо рецц бакъарулел чагӀиги гуро. Цинги, элъцинги дуе бокьун буго ниж гьанир ругелщиназул рахъалдасанги, даже хӀинкъиларо абизе, магӀарулазул, тӀолалго магӀарулазул рахъалдасанги дуе баркала кьезе. Мун вукӀиналъ, мун цинги къваригӀараб бакӀалда ватиялъ, дуца нижер цинги ахӀвал-хӀал магӀарулазул спорталъул бугониги, цинги диналъул, исламалъул бугониги, нилъер бугеб рукӀа-рахъин, цинги экраналде босун бихьизабулев чи вуго. Баркала, МухӀаммад, дуе. Сахлъи, сахлъи. Гьелъие Аллагьас рижараб халкъ буго. Нилъерго миллат кӀодо гьабичӀони, щибха. Гьанже, МухӀаммад, цоги бицинин дица, дун доб Министерство спорта араб заманалъ, гьанже тӀаде ине ккеларищха дун, дун мало что я, дун дова хӀалтӀун, гьанир хӀалтӀун, чан дун гӀадин чи щолев ватин. Щайгурелъул, вообще, дида лъалеб буха, Астани щиб лъалеха, он один, асул хасият, гӀамал, асул бихьинлъи, чанги асул арав, асул бугеб рахъине гьадин, нилъер лъаларищха, он известный человек вугелъул, нилъер олимпийский чемпион, первый олимпийский чемпион Северного Кавказа. Гьанже балагьараб заманалъ, ана асухъ, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум салам, жанив лъараб заманалъ, гьанже дун щиб абун вачӀун, аб дихъ гӀодов чӀана, ана, бицела дица гьадин бицана нижер бугеб план, нижер росулъ ниж хӀалтӀул ругелъул, как гӀолохъанлъи гъоба тун буго, как-никак, цояв батӀи-батӀи букӀул буха, гьав дунял хъвай, къадар букӀул буго, гьанже асал момент гьав тӀаде вахъун, къадарбе дуе лично дир рахъалъ, брат, дун вачӀун вугелъул, баркала буго ракӀ-ракӀалъего, гьедин магӀарул къагӀил дица дуда объяснить гьабун, дуца там одним словом резко воспринимать гьабуна, абу, как говорится, вообще дун вахана от души. Баркала дуе, гьел гьедин магӀарул гур, бокьа дагъистанец чи вачӀаниги, дуца гьедин принимать гьабун, гӀенеккизе. Чанго вукӀана сабр гьабуларев, так, всё, понял абун, къалмидаги восун, тӀагӀел батулев вуго. Гьанже баркала, гьас ахӀунго бачӀана, всё, я готов, вперёд абун, гьаб къокъ заманалъ гьаб жо организовать гьабун, гьадабе кӀудияб баркала вас дуе, сахлъи кьеги, цинги дур коллективалъеги, дуеги, нилъер кино Министерство спорталъ ругощинал хӀалтӀулел сагъ гӀолохъабазе, спортсменазе удачи, успеху, гьанже, в общем, баркала. ХӀайдарбек, цо абизе бокьараб жо буго дир. Дуда лъалаха, 42 соналъ босонав вегун вуго нилъер гьудул-гьалмагъ СагӀидбег МахӀачев. Кинабго Дагъистан хьвадула гьасухъе. Гьединго мун анкьида жаниб цо нухалъаги гьасухъе щолев чи вуго. Гьединабго жо нилъеца гьав МахӀачиги гьабунани бокьина. Чаго, гьеб цӀакъаб жо буго, гьеб зияратилан абуларищ гьелде? Гьедин, зиярат абула. Гьедин. Да, умумуца абула зиярат. Гьал чагӀазухъ гьезие Аллагьас нилъги кӀодо гьарула гьединал чагӀазухъ. Къасум, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Гьав нилъер МахӀачил Нарчура эмен лъикӀ лъалев вукӀун, дуда цо кӀиго рагӀи бокьилан абизе дуцаги. МахӀачил эмен вукӀана дир учитель. Ирбагьин вукӀана царги, лъикӀав спортсменги вукӀана жугоги. Пединститут лъугӀана гьавус МахӀачхъалалда. Мунагьал чурего, ватӀалъана нилъедаса, лъикӀав учитель вукӀана нижер. Порядочный. Велъун гурони нижеда кӀалъалароан, гьединав спокойный чи вукӀана. МахӀачги вукӀана гьаб школалда, да, возраст гьитӀинаб буха гьазул, МухӀаммадил, МахӀачил. Педгурищ? Гъобго институт, эмен цӀалараб гьавги цӀалана гьав. Арман, гьавги лъикӀав спортсменги вукӀана. Ну, Аллагьас хвараб жоялдаса цӀунизе рес букӀунароха. Авария ккана асул гьадин. Щиб гьабилеб, Аллагьас хвараб. Аллагьасул къадар. Щиб гьабилеб? ГӀеккезе кколаха, Аллагьасул къадар. Лъица бокьараб бицунелъул жиндирго гьабула. Сахлъи, сахлъи дуеги. Ассаламу гӀалайкум. Цар дида МухӀаммад вуго, МахӀачил кӀудияв вац ккола гьаб, баркала нужее гьанир рачӀаралъухъ, цинги гьаб мероприятие гьабуралъухъ. Гьаб Гьав МухӀаммад Мурадида ракӀалде щвараб бугин абунайда, баркала, вац Мурад, дуеги. Цинги асе поддержка кьурал цогидазеги баркала. Дуеги сахлъи. ГьакӀуядай гьадур гӀадаб тӀабигӀаталъул. Гьай, валай, далай, кӀуяда дур гӀадаб тӀабигӀаталъул тӀокӀабги бугодай, росу-ракьалда кьураб бацӀцӀа сверун, сангараз къараб, рорхатал мугӀруца бутӀрул къулараб, къадруял умумуз абадиялъе яхӀги намусги ирсалъе кьураб, мугӀрул ахалъуда гӀажаибаб ккала. ГьакӀуя гьадай рекӀел тӀолго тахша. Гьаша гьамилигунуй рагъулел муридзабазе. Гьай, валай, далай, Шамилгун рагъулел муридзабазе завод дур букӀана ярагъ гьабулеб, ГъазимухӀаммадгун ХӀамзатил соназ синчӀо къебелъуца устарзабазул ватӀанияб рагъул къотӀади ккедал, тӀоцебесеб кьерда ана дур васал СагӀадуца течӀищ наслабазего. Гьарагъул бай хӀарчиян хӀурматияб цӀар. ГьацӀумаз бу гьасени лъолел мугӀрузул тӀогьир. Гьа мугӀрузул тӀогьир, цӀумаз бусен лъолел мугӀрузул тӀогьир, тӀамур бачун кучӀдул васаз ахӀулеб, чӀороло ахӀтӀолел, тӀогьол мегъазул жиргъин кьабун кучӀдул ясаз ахӀулеб, пихъил тӀагӀам лъикӀаб, лъимал гьуинаб, лъарахъе чвахулеб, иццал гӀемераб, гӀакълуялъул къулгӀа, Къуръаналъул жуз гьакъулулей кӀуяда дица дуй бетӀер. Гьадица хӀулелда боржуларев чи. Гьай, валай, далай, дица ахӀулелда боржуларев чи, чуги рекӀун вачӀа, кӀуяди щвезе дуйго нису кьола, чоде хер бала, гъамалаг гьаналгун нух тӀаре гӀула, лъоле кьили мегӀер, мугӀрузулго хан, хъван буго гъамсида росдал хӀакъикъат, доле Гъуниб кьуру, гьа кьурабазул шагь. ГӀашурилелей, гьелъ дуда щал чини жали.